Bisi brei lai thangai bisi bani yapri sewoi tongo BJP IPF tini hapang Tripura hasteo tabuk tuluk sabani busuk bohok nokhori tong nukjagui tongo chung nukha apti haiklai no ompini CHC hospital tangmani bisingo khe rod kongsa tei phataro khe rod kongbri phunuk mani aborobo dalai no cement hasingsa cement khlaiui apti haiklai no hai nukjao kha Santibazar ni Tripura chomni hospital hasingsa mang cement ki saphano kre ustar kha ke blab se kago Tripuri khorang u kokno bo bujiwo u hospital tangna thangthani minister rang khoksa phano chalia tei MLA bo rang khoksa phano chalia phiaba a political party ni no kunu neta mantri tongoi tongano 2% 3% 10% 5% commission by rang chanai rok aboni bagai tini u hospital ni mangpli apti hai angmani contractor knowledge jeng chaya hne manya jeng jotono sawi mano contractor bo contract basic samung khlayu bo profit ni bagi samung khlayu bo jesi kheban kisa bo naraknai no sarkar bo abono sawi mano henkhe tabuk tongko song tongnai Tripura sarok ni kok semung obotamo Tripura hastini development model Tripura rok de ngui tong tamo eba thinango u je building tongmani thai Bangla rok kisa phaikang khe ayui sinjagui thuibai langthung hwnui de swnamjak tong Tripura sa rokni kok sungmung Durpani hospital tak mau pilar negeri, aku jungto aku kok mau apa caya? Pas ibu pilar ibu aku jumpai tu, ro Durpa Cumunia hospital pilar tak mau sih caya, pak kok nih masih, apa? Ini